Оттон идеяны, как всегда, буолуон иннинээҕи биир-икки күн иннигэр толкуйданыллыбыта. Ыта тура маннык размерга быраҕаттаан. Оттон төбөҕөр иһин биир баар. Куруук муоска үлэлии сылдьар буолан примерно билэҕин хайдах тугу оҥорору уонна саһыл оҕото хаар анныгар хаар анныттан куртуйаҕы бултуу сатаабыт туга фрагмены көрдөрдүм. Ону сыыһа түһэн куртуйаҕа көтөн эрэрин дьэ көрдөрө сатаатым. Арый мууска туох буолан кынат күн уотугар, лампа уотугар үчүгэйдик оонньуур ол иһин. Уонна бу главное маннык туох үчүгэй линия ыраас үлэни көрдөрүөххэ наада. Линия үчүгэй буолуохтаах, контурнай. Сахабыт сирин темата эн биир куруук төбөбүтүгэр ол сылдьар.